lai-a pasal mu zo lo teng bang neu et zawzen in, a taktak a no a pasal nei teng pen khem zawh teng hi mawk nai ve. Kong ngaih lai khong uh a, lai kong khakha khong uh, message kong piakpiak teng khong uh bel na en phapha in a, hoihtakin na en dik leu cin kong khem dan uh pen a gulgial a kibial hial, kibial. A tua pen no thei lo in pen na kap neknak hial e. Na na kap mawkmawk in a. Tuna taktakin ngaihsun leu cin ko pasalte maw, kong laikhakte uh a mai khat bekbek ah hong hing khem kai ve uh a. Hong bangci khem ka uh hiam cih leh, a patna bel, "Ngaihnop aw, nang kong sialsialna in zanin mai mi sing mawng e. Tua ciangin no nu zazen pek na, na khitui khawng uh na nul mawkmawk in a." Ai a nga a nuai ah na sim suksuk leu cin gual thumna khawng a bang om hiam cih leh, "Ngaihnop aw, nang kong sialsial ciangin zanin zalmangin hong man ing e," ci leuleu. Tua zong no um in nu leuleu a. A taktakin thei leu cin, a tungah mai mit sing thei keng cin, a nuai ah zalmang man in ci bel zuaupi ahi ve tua. Ihmu thei lo a mangman mu nai lo kai ve kei bang. Hak gega mang kizom ci bang om ngei lo ahi ve. Ai a nga en pen bel ngah nading hi le lai ciang a, a kammal hoih teng gual siksik in. Zanin mai mi sing mawng e. A nuai ah zalmangin hong man ing e. A nih a no hong let khan thei nai ciang uh a lem ahi. A tua thei lo a no nu le pa nusia liang hang ta hai nai ciang uh a maw. Hong kilet khan ahi ve. Mi pawlkhat ten a nupa khawng pen leitung bup ah ka it pen hi ci maw. Zuaupi ahi ve tua. Na zi pen na theih kei leh leitung bup ah na ngaih pen hi lo in na ngah pen ahi ve. Siang gen mahmah leh tu laitak a na zi lian leh thethet mu ding khawm hen la. Nang hong kitelsak dingin na kawk zawkzawk na zi ding hi ci leh bel, tua na zi bel kawk masa het lo hi ngai. Ai a, bang hang a tu zan a thethet mu tenpih lo a, tua na zi tenpih na hiam cih leh, a thethet mu ngah lo in tua na zi ngah na hi ciang a.